You see? This is one of the things we dey talk about. One of the things wey we always dey talk na be this. I no know wetin make this man think say he can just go in and out to see me just like that. E be like say he no remember who Queen May be again. That she's not a queen. And I warn Juju Ekwensu. Your juju cannot work forever. Guys, make una hear wetin happen. Hear wetin happen. Peacefully o. Hear wetin happen jejereje. So una go understand wetin we dey talk and cry for every day. Now, una Odogwu don sit down think today. He say wetin him dey do so is missing out to big time. His wife, Queen May, is making money. His wife, Queen May, she's very rich. His wife, e dey very famous now. He come dey ask himself say wetin him dey do so. Why him dey here? Wetin dey happen to am? Wetin be his situation? What is his fate? Only him now dey ask himself o. He come sit down, come think say no. Say the best decision to make is for am to go and see May. That he need to apologize to see May. Very, very important. Him friend come say it's a good idea, but May go accept you? Is she ready to talk to you? May ready to see you? The answer is no. She's not ready to see you. So therefore, he say no, he must see am. And e get one thing wey dem say he talk allegedly. He say he don tire for Juju Ekwensu bondage. He no wan follow Juju Ekwensu anymore. He no wan work with Juju Ekwensu again. He wan go meet May and the children. He wan go beg May that he's tired. My people, Odogwu left. Odogwu comot. He come say he dey go Lagos. We think say na joke. This man don arrive for Lagos to go beg May. He's begging right now, as me and you speak o. He say make May abeg forgive am. Anything wey May do, say he go do am. Juju Ekwensu say if he go, say wetin he go do, he say he no go believe am. Dem say e tell am say anything wey she wan do, make she do, because im go go. My people, there's wahala. Big one. As me and una dey talk so, there's problem on the mountain. Somebody tell you for this life wey you dey so, say Yo go abandon Judy Ekwensu for house with his crow crow eye, go dey beg me, you go believe? You go believe am? Say im go abandon Juju Ekwensu the gold digger for house, comot, go beg me. You go believe? You no go believe, but e happen today. That one tell am say if you leave, im go kpai you. And in fact, if you leave, don't ever come back to this house. He say no problem. Just to show you that e no dey fear this woman anymore. Una know wetin Judy Ekwensu do? You guys will not believe it. Because he told him not to go, that one still go dey beg me. No be say me accept o. Me tell her say it's over. It's finished. You know what to do. Pursue that Ekwensu in your house. Go to social media, denounce her. Then you will come back. Fear. Fear no let una Odogwu go denounce am for social media. Fear no let am drive am. Na the woman come say you are not ready then. If you see dey fear Juju Ekwensu, you cannot talk to am. That means you are not ready. If you ready, I go know. You never ready at all. If you ready, and we go know. You never want do wetin I say you do. So what are you doing there? Now that one, send her back. Then if you hear wetin Judy Ekwensu do, you sef go shock. Judy Ekwensu pack Odogwu cloth, everything. He pour kerosene, he burn am. He destroy am because he tell am make he no go beg me. That one still go. Una see the punishment wey dey give the guy? Ah, some men, eh? Some men, I no understand una. God go bless una finish with wife and children. Eh? God go bless una finish with wife and children. Una go by una self scatter everything that God have ever given to you. Everything wey God give you, platter of gold. You go break am, you go scatter everything by yourself. With your own hands. Guys, I'm not going to talk too much on this video. For those of una wey still believe in Odogwu, please put him in your prayer. Make una dey pray for am. Because Odogwu is gone. Odogwu is now Odiegu. E dey shrink every day, dey get old pass himself because of stress. Now e go Lagos finish. Queen May reject am. E turn the offer down. Where e go go? E will now go back to same that woman wey e dey run leave. Because e no get the courage and the mind to pursue the woman comot for his own house. He cannot tell the woman to leave. How you go dey date a woman? You no fit talk to that woman. How is it possible? You say this woman na your girlfriend, you no fit talk to am. E no dey listen to you. E no dey hear your word. And e say na your woman. Can't you see that something is wrong somewhere? Is your fellow man. Una Odogwu is in bondage o. Una Odogwu is in bondage. Make una go help am. This guy go kpai o. All of una go sit down here. You go kpai. This woman is going to finish am. Then una eye go clear. All e clothes, all e things, finish, e burn all of them. Just to teach am a lesson. I told you not to go, you disobey me. How about that? But make una follow me share this video. Love and like the video, guys. As the reality dey come, I come dey tell una wetin dey happen without keeping anything to myself. As e dey happen, I dey bring the story. Make una see wetin dey happen for Odogwu and Jide Ekwensu's life. Share. Thank you.